Anyang laki din! Simbang pagtakaon, suleng, bakit? Sweldo. Aha, nakatapaya man ang tidakulap mo ang mga alay iti sweldok, suleng? Sweldo ko na. Ato iti sweldok, bakit? Ala. Agpulis ka nga rodan, taing kamanganan, lakay. Ayos, agyamanak. Adda-adda senti ka no sumang putak, bakit? Depende da ita, merto. Anya depende, suleng. No, ada mayawat mo sweldo. Adamat naluto, amasang petam, kasjay. Aha. No, awan mat mayawat mo sweldo, pues. Awan mat kanam, kasjay. Anya? Simbang pagtakaon, bakit? Sweldo. Aha. Nakatapaya man ang tidakulap mo, suleng. Aldaw ti Sabado ita, merto. Sweldo, dagiti construction worker, akaskan ka. Bakit? Anya nga kwa, nga ibagbagam, merto. Na-delay ti sweldo may, bakit? Lunis to niyag sweldo ka may. Lunis kan tumatan amangan no kasta, merto. Anya laki din ni bakit? Di pa ikat nabisinana ka no lunis ak payamangan. No awan ti sweldo, awan mat ti mangmangan. Anya? Alaam tipungan kan ulas mo. Atoy, dayta, Ha? Apay nga intod mo kanyak tipungan kan ulas ka, suleng? Ijay salas ti pagturugam. Anya laki din ni suling. Awan lat sweldo. Paturugan na ka ni jay salas. No awan ti sweldo, awan matikin na idda. Anya? Wala, pumanaw kan dito sileta. Saan adito iti pagturugam? Suleng, bakit? Nagadaw tila mo kijay salas. Dito iti kayat ko pagturugan, tada moskitiraw. Outside di kulambo ka, no awan ti sweldo, merto. Nawatam, iso nga sam ti maturog ijay salas. Simbang pagtakaon, suleng, bakit? Lunis ita, naalam ka din ti sweldom. Ay, huwan bakit? Adtuyan ti sweldo. Ala. Agpulis ka nga rudan, taing kamanganan, lakay. Nakaidasaran ti kananta. Ayos! Makapanganak mitlaangan iti nasayat. Merto, nakadigos akon. Anya pa'y latiar aramidem ngay, Merto. Nabasa pa'y matnyagpay so tibuok mo, suleng. Ay na, agyaman agta makaidda ka mitlaangin ita arabi Bakit? O syempre, no ada sweldo, okay na okay, Merto. Ayos nga ron, bakit? Ay na, kanayon ko mga raw niya da kwartak tapno kanayon ka makaidda. Nagadupay lang sa umdita, Merto. O may kakit din tani, adupay ti aramida kiti kusina. Inton kwan imbabawi kon la. Ay, saan bakit? Di mo ibabawi Nakaisam mat ni Mirta wa naggapo diti balayaw, suleng. Anya tinaramid mo kenkwana? Ay na, di mong damagan no anyat inaramit ko kinkwana, tatang. Anya ayat ibagayaw. Ada bagas yaw? Ay, ada tatang. Pabulodan nagman kay di anak ka.
Awan ngamin isang may kininanang yaw. Mabit lang tatang. Inak mangala iti pagbagasan may. Simbang putakaon, Suleng, bakit? Sweldo. Nadilimanin ati sweldo may, bakit? Ada na panan di para sweldo may. Ay pumanaw ka, Merto. Anya laki din ni bakit? Apa panawon na ngay. No awan sweldo, awan mat agaw awid dito'y balay. Anya? Ay pumanaw ka. Di ka kasapulan dito'y balay. Uray saan tangag kita. Anya? Rabiin, ngamimalatiw ka pala ang dito'y balay, pare Merto. Apay ka de. Mabalin ka dito o may makiturog dito'y balayaw, pare Claudiaw. At damat balayo. Apay ngay adito iti pakiturugan, pare. Pinagtalaw nak ni Suleng nga asawak, pare. Anya ti rason? Apay pinagtalaw na ka, pare. Awan nga main tinayawat ko asweldo, pare Claudiaw. Anya? Day tala ang ti rason na, pare. Uwan, pare. No awan ti sweldo, amayawat kaw. Awan mo't serbiktin di bakit kaw. Kwarta laeng tinapatagkan ko na. Ay, una yan. Mala. Umiyan ka pa'y lang aron dito'y balay, pare. Ay, agyaman ak, pare Claudiaw. Di kagdanag. Agawid akto ni di balay may. No adda kwarta amayawat ko hindi bakit kaw. Adto yan ti sweldo, bakit? Kompleto ka di daytoy, Merto. Ay, kompleto. Bakit? Awan kisay na. Ala, ingkag puluson. Ada nakadasaran akaninta. Ayos! Makapanganak manin itinasayat. Mabisinak atalagan, bakit? I love you, Merto. I love you tudo without preno. Aha, sa mula ibagat ay labyaw no adda kwartak, Suleng. I love you ko namutin Merto. Uwinin. I love you to, Suleng. Anya pa'y lang aro ti araramido mon ngay. Nakasagana ako na mga rakop kan ka, Merto. Ay, uwan, bakit? Ay na, nagbanglo ka. Di ka agaw awid dito'y balay. Subarting ka, Suleng. Haping imbarsang mamutin kanyak ti palanggana. Gaputawan sweldo, Merto. Anya laki, hindi bakit? Ay, nauyong naawan maited ko aswel daw. No awan ti sweldo, di ka nagaw awid. Anya? Kagurgura ka no awan sweldom. Isa pumanaw kan. Panaw! Apay, Merto. Anya ka din ti mapaspasamakan ka. Kum pormi matan ti pakiturturugam. Ay, sa anak ngamin anapatagkin ni Suleng, no awan sweldo, anti Marta. Anya. Ibaga na lati I love you kanyak, no adda maiyawat ko a kwarta. Hangam no awan, kagurgura nak. Ay,
Dunay matan ni Suling nga asawam. Rupat kwarta nga asawa. Ay, naku namaon, antay. No awan ti sweldaw, kaslawan meten ti asawa. Sabado ita bakit? Adtuyan ti sweldaw. Ay, I love you, lakay. Ay, nanakupon ka man. Aha. Imbagam manin ti ay labyaw. Gaputan nagsweldo ak. Ay na, hinarakop nakpayan. Kailiw kan lakay. Kayat mo, tailutak tinasakit ang bukot mo. Ay uwin man bakit? Ay ilutim man nga ron tinasakit abukot ka. Ay na, mailiwak matenken ka. Ops. Ay, di nakpayag ka ni ti bibig, lakay. Ingka pay agdigos, Tapno, nabanglo ka. Uwin bakit? Ay, hinakagdi ko sa'yo. Ay na, mailiwak at talagan kan ka. Payanalpay ti abagam alumabas diti paraangak, Mertaw. Delikadaw nantay. Anya ti delikadaw. Mapukaw konton ti asawa. Apay kumamapukaw mo ni Suleng. Gaputa, naikatakaw ni ti trabaho. Anya? Nuawa na intimated ko akwartakin ni Suleng. Di nakmeten pagan-anaw. Anya lakit din jay asawam aya. Rupat kwarta talaga. Mabuti nga agawit iji balay may. Gaputa awanin ti may intrigak akwartakin ko ana. Apay nga agal alud-ud ka nga umasidag kanyak, Merto. Kwa. Anya ako Jay ngay, kwa. Bakit? Agmauyong kan samot tan, Merto. Anya ti parikot. Apay nga ngirsi ka. Naikatakon iti trabaho. Bakit? Anya? Nagkisay da iti tao, iti pagtrabaho a construction site. Di agsapol ka manan iti sabali apang gadam. Agremedyo ka mata. Uwin, di kagdanag bakit? Agsapol ak talaga iti sabali apang gadak. Suleng, bakit? Ay, di nakman kalbi-kalbitan na kasta, Merto. Mailiwakan kan, bakit? Ay, di nakpilitan, Merto. Sana ka mailiwkan ka. Sumango ka mutan akanyak, bakit? Mailiwakan kan. Di nakpilitan ko nak. Aniko, apya sinikil nak ngay Suleng. Imbagak lang arudan na di nakalkalbitan, dagulit ka. Ay, mailiwak mat nga rod ka, bakit? Please matan, bakit? Masyan ka matan akanyak, bakit? Nakakaasiyak matan, bakit? Mailiwak at talagan kan ka. Ay, pumanaw ka dito. No di mo kaya't asikilan ka manan, Merto. Pumanaw kan! Panaw! Agluto kan ay ti pagarmosaran ta, Suleng, bakit? Kabailang mo ti agluto iti ka na, Merto. Saanan anaskan nga ibaon nakpay.
agrobata nga ruday na mapanagsapol iti trabaho. Agluto ka pa iti kanam, sakbay amapan kag sapol iti trabaho. Apay kasta ka, bakit? Naanos ka laing kanyak, no adamayawat ko aswildo. Merto, gumagat ti tao no ada kwartana. Dayta ka dilaang ti pangibasaram iti relasyon ta. Ti kwarta? No awan kwarta, awan met inayat, Merto. Saan ka nga ayatan? No awan kwartam, no awan sweldo, maawatam. Anya? No kanayon nga adda mayawat mo akwarta kanya. Ay kat syempre, nagagetak Kasanaon kat awan pa'y matrabahok itasuleng. Ay kat makaammo ka pa'y lang iti biyag mo Anya? Ala, ingkagluton iti pagar mo sa ram. Tapno napigsa ka mapanagsapol iti panggadam. Apay, di mo ka din ay ayatin ni Merta, Suleng. Kanayon mo nga apan. Ay ayatok ti asawak tatang. Nga mas ay ayatok pa'y kumano ada kwartana. Anya, ay nagalasan ti ugalim, Suleng. Di mo la ka din maawatan ti asawam kat awan mo't nga rod panggadan na ita. Nasken na makasapol iti panggadan na tapno nalailo ak manin ken kuana. Ay salbag ka, Suleng. Di la ka din kwarta tinapatagkan ka. Nakakaasim at ni Merta. Kanayon analpay ti abaga na masabat ka. Makasang sangit pa yan ti langana. Di yulatan pakibiyangan ti araramidak tatang. Agkakapsutak nga minowan kwartak. Inton kwan na oman ken ka ni Merta o katagsapulan iti sa bali a babae. Ay naanak ko, nagbalin ka mat na rupat kwarta nga asawa. Anyalakit din ni tatang. Sa anak nga rod ang makaid na no awan kwartak. Wisit. Ay, agbabay aksan, pare Claudio. Apay anay bagamday ta, pare. Nasakit, tinagam ka kinisuling. Jakon maarakaw ken maagan. Anya lakit din, pare. Di mo aramiden ti agbabae, tadakas dayta. Ay, makamuritan paray. Ay, kagurgur akon ni suleng nga asawak. Ay, ayatan naglaang tayo no da kwartak. Naawan kwartak, kagurguran ak. Pare. Ay, di nakmat siguro mababalaw paray. Talaga akayat kauntag babae. Kadi asaan kayon ngagkin-kinaawatan kin ni kasinsin ko asuling? Bayaw Merto? Uwen nga road, lure. Pagtalawon nakpay ni Jibalay may, gaputa awana hindi maiyakot ko akwartana. Kat, papanam nga rod itan bayaw Merto? Agawid ak kuman, ngam ang mga noapaan nakmanin. Napaayak nga may agsapol iti sa bali apang gadak. O, di saan ka pa ilang agawid, bayaw? Anya ti kayat mo asawain, ipag. Bayaw Merto, nabayagin abalo ak itinatay. Anya nga ta, no datalaangan ti agden na, ta saan kan nga agawid ijay balayo. Anya? Saan ka di, nagdaton kamot idi kanyak, bayaw Merto? Uway na, ipagluray. Iso na laang tani kasinsin ko asuling tiin kalaysam. Napimpintas ngamin ngam iti siya. Ay, isan talata na pagsaritaan day ta, ipaglure. Silulukat ti balay ko para ken ka, Merto. No apaan na ka ni kasinsin suling? Siyak saan? Ipatag ken ayaten ka bayaw. Ipag, ikwa. Agmay-may saak di tabalay ko, Merto.
Awan ti mang disturbo ka data. Ken sa anak nga agsapol iti kwarta ken ka. Ta sa anak a materialistic a babae. Lore. Umay kan, Berto. Di kan agaw-awid iti balayo. Umay kan iti balay ko. Ket datan ti agdan na. Isinamon ni suling arupat kwarta. Saan mo nga awid ni Merto dito balay, Auntie Marta? Ay, talaga asaanan nga agawid ni Merto dito balay yo, suleng. Anya ti kaya ti asawan, Auntie Marta? Ay. Di mo ammo ti mapaspasamak. Gaputak kwarta lang ti adda di ta panunot mo, suleng. Kano makalawasan nga agdandanada ka ni Lore. Anya? Ni Lore akasinsin ko, Auntie Marta? Wow, suleng, pinanawan na ka ni Merto, gaputan nagalasmat ngamin ti ugalim. Anya? Diyak kanunungan ni Merto ang nagbabae. Ngam, basol mo matlaang suleng. Saan mabalin, Auntie Marta? Saan mabalin nga isukat nakka ni kasinsin ko ang Lore? Ang protesta! Isublim ti asawag kasinsin Lore! Di mo tagikwaan! Ha? Agsangit ka mo tinakaslaubing kasinsin suling. Irwar mo ti asawa, katiyawid kon! Ay sus, di ka grungaab kasinsin suling. Anya tararamidam dito suleng. Agawid kan Merto, agbalbaliw akon. Diyak kaya tamapukaw kayo tibiyag ko. Ita, amomon ti agsangit. Idin to takwarta laeng ti kayat mo kanyak suleng. Ang balbaliw akon Merto. Basta agawid ka ni Jibalayta. Pangasim ka niya. Pasensya kan. Makisina akon ken ka. Gaputan nagalasmet ngamin ti ugalim. Imbag pa'y ni Lore tamawatan na ti sasada. Ay, sana mabalin Merto. Matayak no awan ka iti biyag ko. Nagdalupisak ka mo tinakaslaubing kasinsin suling. Hala, tumakder ka ditan suleng. Kas kalaubing niya agsangsangit. Agawid ka nga ruda na ijibalay, Merto. Merto, ay ayaten ka. Di na kumamat isina, Merto. Di na kadisok-sukat ka ni Lore, akasinsin ko, Merto. Anya laki din. Day tangamin ka, suleng. Anya nga ita, insukat na kan ni Mertaw. Urnusam ka di tibagbagay, tapno makisinobyan matlaking ka ni Mertaw nga asawam. Alah, papagayam, ditan tinagpatinggaan ti may sapay apakasiritaan iti biyag, nga intay pinaulwan, rupat kwarta nga asawa, dito'y drama tayaw. Anya laki din. Insurat ni Tia Tina Minisays. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.